Ado dah, masuak lah. Ya. Dari ma tadi? Ya, ado dah dari pasa. Ah, bali. Bali samba. Iyo ado maksud sabana kamari. Manga? Daripado ndak bakalamaan, bialah. Den minta maaf ka ibu, kok ado den salah-salah kato, salah perbuatan. Minta maaf den. Iyolah, sabana den juo salah lo. Kok itu iyolah, den minta maaf lo lah ka Upiak. Minta maaf yo lah awak kok iyo. Kok tasalah ibu gai, tasalah, banyak salah ibu, iyo minta maaf lah ibu ndak. Iyolah, Bu. Yo sabana nak, Bu, minta maaf tu ndak harus lo nan kecek. Ah, nan minta maaf tu nan dewasa. Nan dewasa bapikia minta maaf. Yo, awak raso awak ndak salah doh, tapi yo harus minta maaf samo ibu. Bakaba awak badunsanak baduo. Mama. Ah, dihilangkanlah rasa-rasa ndak bersalah tu dulu. Yang penting awak bakawan liak, yang penting awak basapoan liak nyo, Bu. Iyolah, samo-samo minta maaf lah, Ibu. Yo. Iyolah, Bu, samo-samo minta maaf. Iyolah. Samo badunsanak nak, Bu. Iyolah. Ciok jan mode-mode tu deh. Kok ado salah tu jadi sabuk salahnyo. Jan mapo mandiam-diam eh. Oh, diam ndak tantu salah ibu dah. Aku lah maanu-anu, saya ndak basapo, saya dah. Tu ndak buliah mode tu lah dah lah. Iyolah, Bu, maaf ya, Bu. Yo.